mele, the menu for you is a chant that we did last year at the Merrie Monarch Hula Festival. And this mele speaks of Kapoi. Do I sound tired? Do I sound winded? It's the light. So we do work for your chant called Kapoi. That in the back of, in the back days of Kakuhihewa, Kapoi was hungry and in poverty, and found these quail, these owl eggs, and took it and wanted to prepare it to eat. And the quail, the mother owl, came and told Pueo, told Kapoi that that was her eggs and that was her children. And Kapoi said, but I'm hungry and I want to prepare it to eat. And the whale told Kapoi that if you don't return my eggs, then you are heartless. And that kind of stunned Kapoi because he wasn't a heartless man. So he goes, well, if you can tell me how many eggs there were, then I would know that's yours. And she said there were 7. So Kapoi said, since you guessed right, I will give you your eggs back. So the whale was happy and told Kapoi to build a heiau for the whales. And he did, and consecrated the heiau for the whale. And the whale told Kapoi that since you have done this for me, I will be your guardian. At any time that you needed help, I will be there for you. When Kakuhihewa heard that Kapoi had consecrated this heiau without his permission, he sent his men to capture him, to put him to death. So the next morning, after they captured Kapoi, they took him out in the morning to execute him on top of Kakuhihewa's heiau. And that's when Kapoi had remembered about the pueo being his guardian. So he calls out to the pueo for help. And the cry of the pueo summons all of the pueo from all the different islands to come and help. And this happened, this took place in Kukawakahi in Manoa. And there were so many pueo that it turned the morning to night. And that's how many, and they all came to help Kapoi and killed all of Kakuhihewa's men. That's when Kakuhihewa knew that the guardian pueos, well, the pueo became Kapoi's guardian. So he humbled himself to the pueo and gave Kapoi back to the pueo. So this chant was actually written by my hula brother Mark Ho'omalu, and we used it last year at the Merrie Monarch Hula Festival. ka hula. E ō e nā lani ē. Hoʻomākaukau. ʻAe, ke kaua a Kūkauakahi. Ahu. Ahu ho ahu ka nui hulu manu ku loku loku mai lai ke one kaulana. He lele mai la hi ko kala pu e o ku ka ina pai ho haku maka pu. E o laki ko kanoni ya ka pu e o ku ala i ka mai lai hua ko tu manu e. Ahu loa. Ahu o ahu ka nui hulu manu ku loku loku mai lai ke one kaulana. He lele mai la hi ko kala pu e o ku ka ina pai ho haku maka pu. E o laki ko kanoni ya ka pu e o ku ala i ka mai lai hua ho tu manu e. Ke hoʻāla aʻela. Ke hoʻāla aʻela i ku e o hulu nui ka Kēia o ka paʻi nā ua paʻa ua hopu ʻia e Kū. Kuhi hewa. Aue! Kuhi hewa. Kuhi heku heku ke nā i loke loke. Ke hoʻāla aʻela. Ke hoʻāla aʻela i ku e o hulu nui haole luna i luna. Kēia o ka paʻi nā ua paʻa ua hopu ʻia e Kū. Kuhi hewa. Aue! ʻO Pueo. Kūkauakahi. E ola ka inoa no ka pōʻi, e oho nei nō kēlā inoa e like. ʻO ka Pueo. ʻO ka pueo lele kaha, i ohohia nei i waho me ke heo ka mikiau. Auheke nā koa o ka pūhewa ua hopu lā i ke one kaulana. Kūkauakahi. E ola ka inoa no ka pōʻi, e oho nei nō kēlā inoa e E ō. Alaha he ala e ai. He mele nō ke kaua a Kūkauakahi. He mele nō ke kaua a Kūkauakahi.